Khumulwng Dukmali Hati Super Market no teibo naithothok khlaina bagwi tini May talni 20 salmari kwrak salo berai naikha NLFT ni ojamarok tei logio tongo MDC Ganesh Debbarma, Khumulwng Sub Zone Chairman khobwi Sub Zonal Development Officer tei Chairman akosongrok tei tongo Dukmali Hatini achukphang songrokbo haino. Aboni yagulo achugwi koklambo salaikha o salo tei koklam salaimungni bisingtwi kok cholaikha. Dukmali Hatio tongo kaisara stall. Kaisara stall rokni bisingo kaibachi khlaiwi bagwi naharlaikha. NLFT ni bwkhaktwi kaibachi tei Khumulwng Sub Zone Dukmali Hatini bwkhaktwi kaibachi stall bagwi naharlaikha. Bwskang salo kaibachi khlaiwi bagwi naharjak stall rokno yapharwi rwjaknai phalnokni baniya khlainairokno. Phalnok kaham khe phaljak thung, kaham khe phalnani wngthung. Soi rwnai borok rok manthung, abo bagwi chwng tini phaio. Hwnkhe hachal sampani kok ya, chwng rang thong nango. Oboni bagwino tini wai wai khlai chwng jora khibiwi phaio. Omo hai khe chwng cherwi kha nangwi salaiwi achugwi o jorano chwng nakha tei mankha. Hwnkhe tabuk officially tei leader hisabe chwng abono tabuk daityo nakha. Hwnkhe haino khulukyawi twma abo yak tisanai, twma yak tisaya, twma party ni borok aro abo kok kwrwi. Soi rwnai, rwi manai, bono rwnai. Chini official ni mote je 40 day, 45 days, ga baki je torok mano hwnkhe chwng chini je rwna nangmano chwng tabuk rwlainai. Kwbangma baksa saka sogwinai, khali wngnai, eke tabuk khali tongmani omono hwnkhe to chwng chini okra bai chwng salaiwi chini process no auto choli, choli thangnai. Je soi soi rwnai dukan, swknai swknai malai di, Daniel bai malai di, hai khe swknai malai di. Abo hai khe tabuk khlainai. Tamoni bagwi bank bo tongo, alka bo tongo. Tabuk tongnai ADC hapang, bank, chwng leader joto miliwi o Khumulwng, khumni bolong wngthung, kaham wngthung, rang thongo. Je o oro tongsak kaham wngthung hinwi tini o meeting no khlailaimani. Hwnkhe jara chwng sinani muchungnai communication baksa rwna muchungnai tongo, baksa agi bumung rwi thangkha, hwnkhe bono tabuk chwng clear khlailainai tei salainai tei omo poriskar khe. Boni bagwi chini part chwng khlainai, borokni part government borok khlainai, je official je khlainai mani. Khaising chwng koimung narwkha, omono bwskango naithok khlainani bo. Ba bini joto area ha wng, tei borok thuna nangkha khe, bathang nangkha khe, ADC hapangno koikha, salaiya koi, tabuk yak khe twijak, bongno bo chwng koikha, je borokni bagwi jalogwi, borok bathagwi, aro thuwi phalnok phalwinai rang rok ahi manani. Teibo business kaham wngthung, naithok wngthung, teibo Agartala kaham bui ma phaima hai, oro bo manwi mankhe chamung kanmung joto nangmani phaikhe tamo phaiya wngnai ba. Hajing saka chwng laboratory, doctor visit, alka tamo tamo rok oro khub kaham, teibo abo bebak no wngwi no omo bwskango kaham wngwi thanglainai. Nwng ang media ni bisingo bo sao, kaham wngnani bagwi khe norok sanai, chwng sakhe no saklainai, borok phainai. Hwnkhe joto se tini phai manjakha, ADC hapang bai, tei je chairman, vice chairman, zonal, sub zonal, tei welfare department, leader hisabe chwng phaikha, thangkha, hwnkhe tabuk to samung tongwi nai, soi soi khlaijak sinai, khlailai thango. ADC hapang kaham. O jaga tamni kwcharo to tamni bono buini kok bai gap wngkha, chalwi thangkha. Chwng kwcharo akai phailiya, tepjakliya, chwng terkha hwnkhe to kaham wngkha. Abo saboni gabuliti tongo? Da gabuliti hwnkhe to official no, je office tongo bono gabuliti. Official bo tongo, dokan rwnai rok bo gabuliti tongo. Phalnai rok bo. Rang bo, bongni capital kwrwi bagwi gabuliti tongo. Bebosta khlai rimani. Abo gap mani wngkha, abo kaham khe choli tongo. Abo daityo no tongo. Sorkar ni daityo tongo. Sorkar khe to notice ri mano. Cherwi mano na. Bini daityo no ma khaini da. Sorkar notice rimani borok maya. Saka, oro saka o 50 ta, oro o 50 ta tongo. 50 ta khe chini research ni bagwi ni NLFT NB rok select khainai. Aro baksa baksa kwbangma dogan rok tongo, dogan riya. Chwng borok no time rwkha. Tabuk chwng chairman bai, tai bazar committee bai, government bai, chini ADC government bai khe chwng salainai, chwng tabuk thik khlailaikha. Chwng tini khe dogan bubo khula tong, bubo khula tongya. Ai sabo sabo dogan bara ri, bara riya, chwng tabuk tini khulaikha. Ang tabuk je lekha yaimani tolao prai 19 ta motok khulokjak tongo. Tai baki 19 ta hwnkhe 31 ta motok khulokjakya. Baksa tini watwi ni phai apan tongmano. Apan chwng chairman no bar kha, borok 45 ni bising din no ba 50 din ni bisingo borok je borok dogan riya, chwng borok no tonliya. Tai baksa baksa tinta charta dogan nai tongkha. Abono chwng uansuk lainai, chwng salainai ta kok. Abono chwng chini borok dukan bai rok chwng tamo bises khlai chini oro business rokno odek phano rwya mano nailainai. Hwnkhe bepar tang kha obo se. Chini chwrai rok haja mani phainai dukan rini aro nok kwrwini bagwi. Hwnkhe tabuk o dukan hai. Hwnkhe aboni bagwi chwng government bai salaikha. Borok chwngno 15 ta quarter rwnai. Tang bai kha hwnkhe chwng teibo sanai chako. Hwnkhe je rwnai rokno chwng government no sawi nai rangni bebosta, loan ni bebosta, tei bahai khe rimani chwng obo sanai ta. Belai kheno hambai. Tini chwng oro je 2000 salo kaisa NLFT NB package bai kaisa supermarket tangjakmani, amo dirgo din choliya tongmani. Amno choli rwnani bagwi bahai khe tini borok bai meeting achuk laikha 16 tarikh o. 16 tarikh o meeting achukmani pore tini borok bai oro spot o visit khaikha. Chini ADC ni additional CEO tongo, chini zonal chairman tongo, ZDO tongo, sub ZDO tongo, tai chini MDC tongo, local MDC plus je NB Noyanbasi, NLFT returnees Noyanbasi ni je leaders je obo je establish khainai borok bo tongo, omo bagwi chwng tini nailaikha, bokno chwng tola o rwkha, chwng khe saka o 50 ta ADC hapang nakha, abono no chwng smoothly bahai khe choli riman, abo chwng nailaikha, borok bai kok salaikha, tini khub onek mane fruitful meeting kha borok bai je chwng tini discussion khailaimani, chwng saimankha borok bai je bahai khe obono kaham khe teibo choli rinani, but obono teisa bahai khe maintenance khainani oborok bo chwng salaikha, plus chwng saimankha oro onekta chini oro doctor rok bo clinic tongo, o clinic rok bo chwng bongno bahai khe kaham khe teibo choli riman, plus laboratory oro chini oro onek sonography rok khlai rinani hinkhe chwng phataro ma tlango. Tabuk oro je chwng khnakha borok oro koyekdin bisingo set up khlai tongo. Oborokno no bahai khe o supermarket no chwng super khe teibo naithok khlai man, obono chini naikolmung bwskango. Tai chwng oro corporate khainai chini bazar committee ni wngkha tongo, secretary tongo, president tongo, borok bai chwng kaham khe kok salaikha, borok bo tini tongo chwng bai baksa. Aboni bagwino o supermarket no chwng bahai khe teibo super model khe tisai man, abono chwng nailaikha. Koita dukan tongo o jaga total? Oro total dukan 100 ta tongo, 100 ta bisingo chwng, Tabuk khulokjak tong total? Tabuk je dukan chwng naima mote hinkhe prai 20, 25 ta swk dukan khulukjak tongo, plus bank no atta chwng rwjak tongo. Atta rwjak tongo. Atta rwjak tongo. Hinkhe chwng tabuk borok bai obono understanding o thalaikha je returnees rok borok je LOT rwna muchungmani, abo hinkhe chwng tola o bongno 50 ta chwng rwkha, saka o hinkhe je chwng sub zonal nai tongmani, abo hinkhe chwng 50 ta nakha. 50 ta ni bisingo chwng 8 to chwng already bank no rwi paijak. Hwnkhe chwng tai chini oro tongo tai 42 ta. Chwng o 42 ta no bahai khe chwng bwskango kaham khlai teibo naithok khlai borok rokno je dukan kaham khe choloknai bongno bahai khe rwi man abono chwng nainai. Tabuk o dukan khulukjak rokno tamo khainai rok? Khulukjak rokno ang obono koinai borok office o phai malai phaithwng o week ni bisingo tai chwng oro ani official je dukan naikolnai rokno chwng oro rohornai, inspection khairwnai kaham khe bongno, not only one time, not only two time, chwng bongno 10 bar bar oro inspection khairwmani pore chwng bono cancel letter rwnai, cancel letter rwui poito bo chwng bai malai phaiya hwnkhe abo chwng bwskango tamo khlaiman chwng nainai. Kwbangma office bai borok gap wng thangkha. Agi hwnkhe puila hwnkhe obono sub zonal naio, sub zonal naimani pore zonal naio kha. Zonal naimani pore like 6 month rok wngkha, tabuk chwngno sub zonal o yapharwi rohorkha. Sub zonal o yapharmani pore chwng bono thik khe mane naini buya, naikolya buya hai wng tongkha. Tang hinkhe obo onek mix up wng tongkha. Tang hinkhe obo returnees rok bo LOT rijak, ADC bo returnees rijak bagwi chwng borok bai kisa problem wng tongkha je dukan rwnai rok bai bo. Hwnkhe am pore chwng 16 tarik meeting ni pore chwng clear wngkha. Sab sab rang rijak, sab sab rang rijakya. Onek borok tongo 3 bosor rang rijakya, 4 bosor. Borok bai bo chwng tini kaham no kok salaikha. Ha, kaham kok salaimani pore borok chwngno sakha, borok rang rwnani poito se saimaya wng tongkha, je bongni rent rok. Am pore chwng bono sakha, tabuk sub zonal laio, sub zonal phadi hinwi. Hwnkhe borok asa khaio je dukan rwnai rok bo borok o week ni bisingo no clear khai hinwi. Khoroksa khoroksa ni amo bwswk kwbwi nok cherwi no naikha. Abo to baksa baksa tongo, jemon laboratory rok, borok to kaisa bai room sufficient ya. Ha, bongno bo ang obo naio, borok jate chwng bai properly discuss o thangwi chwng bongno kaisa LOT rwi man. Aborok chwng nainai, bongni o machine rok to oro kaisa room o available khlainani abo to kun sombhob ya. Ha, duita bo sombhob ya. Aborokno no chwng borok bai discuss khaina bagwi ang bongno office o ringkha, koyekdin bisingo borok phainai. Tai je borok je kubui no dukan mane dui tinta khoroksa mungwi nai tongkha hwnkhe chwng abono cancel khainai, koyekdin bisingo chwng bono cancel khlai rwnai. Je borok thik dukan rwnai, bono chwng dukan rwnai. Je rwya, o je chabi nawi simi koyekdin khulgwi bondo, bono chwng 45 din somoi nakha, 45 din bising chwng oborokno cancel khainai. আমাদেরও একটা এখানে টার্গেট আছে, এই, কি বলে, মোটর স্ট্যান্ড। এই মোটর স্ট্যান্ডের সামনে এখানে রাস্তার কিনারে আমরা কি করা যায়, এটা পাবলিক নাকি কিভাবে অকুপাই করেছেন জানি না। এডিসি প্রশাসনের সঙ্গেও এটা নিয়ে আলোচনা করা হবে এবং বুবাগ্রার সঙ্গে সেদিনে আমরা বিস্তারিত আলোচনা করেছি। সবাই মিলে মিশে আমরা এখানে আমাদের খুমুলুং, খুমুলুং মিন্স কি আছে এখানে? খুমুলুং মিন্স ফ্লাওয়ার, ইংরেজিতে বলে যেটা ফ্লাওয়ার। সৌন্দর্য জায়গাটা আরো অনেক সুন্দর করণ যায়। Chwng naio, o Khumulwngno busuk bwlwng wngya wi nai, o Khumulwngno khainani bagwi nai chwng uansugo, ani uansukma hwnkhe. Haini bagwi tini ano invite khlainairokno ang paiphlaiya hambai, tei tini o jora kahamo kok kisa thaini sanani jora manwi bagwi paiphlaiya hambai. Ang main uddesho phaimani hwnkhe o Khumulwng ang 1999, 2000 o jora rogo ang nije tongwi thangjak guest house o ani quarter allotment bo hoito sini borok wng mankha na. O jaga o chwng thaisingo chini takhuk MDC kok samani local jodi kaham main naithok uddesho nahaya hwnkhe oro nwng bazar naithok khaina phano hati naithok khaina phano khlai mankha. Main khe obo hai ta. Chwng oro phainai khlai kha, nok tangwi rikha. Nini oroni environment thik wngna nangnai ani kok khe hai se. Nwng chwng YouTube ni bisingtwi, news media ni bisingtwi nugwi tongo. Relai khopon hinwi nai. Bokhorok logo tali thapjak kuphur kuphur. O tali thapjak rokno nangnai. O bazar ni bisingni ba kami amchaini bororok obono alert tongna nangnai. Oro chwng bai chwng kaisa naithok jagano tangwi chwng busurung sramnai ba bono Khumulwng hwnwi no ma tonnai hai se. Abo tinini simiya. O Khumulwng sabo tu hwnmani TUJS Tripura Upojati Jubo Somiti ni jorao chwng tubu. O jorao nini chini Harinath Debbarma, chwng utung utung bini logi, oboni obodan chini thani tongo. Aboni bagwi jotono no koyo, jotono no kobogo, ang protekta program no ang koyo je drug chanai, drug use khai tongnai no bahai khe chwng control khai mannai, joto thansa khainai abono bebosta ma khailainai. Hwnkhe se nwng develop wngnai. Tini tei thaisa sai thangkha, chini MDC sahab no. O kokno kokno chwng ang teisa remind khlainai, chwng oro peacefully nango. Peacefully tongkhai chini market wngnai. Phiya bo je market je dugan rinai, bini thani capital le tong kwrwi, puji poti le tong kwrwi, chwng abo kisa jasai khe belai hamjago. Bo rina muchungo hwnwi chabi twlangwi thangkha, tei 2 mas ni pore ri simaliya. Hwnkhe bini bo ekta blame kwsai phaigunai, abono cancel ma phaigunai, jahate apting yatwi naithok khlainani bagwi ang thani obono je je committee tongnai rok kaham khe naithok khe select khaikhe belai khe chao hwnwi tini ang nong thani kok kwchar mani ta. Hwnkhe phaidi, ang tini phaimani uddesho dui tinta samung tini o jaga visit khainani phaimani, hwnkhe o pandano manjakha, hwnkhe nongni bisingtwi press media ni bisingtwi bo kok thai thainwi tini ang saklaio je ang bo o development twi no nainani phaio. O je thaijwng saka lama kinaro kisa chini target tongo, o jaga tamo khlaima, abo ki tamo wngwi tongkha, o lama thik mote gari bai thangmo phaio bono yakung bai himwi naijakya, tei o kamini amchaini borok bo swngjagwi nailaijak kho. Haini bagwi teibo naithok de khlailai man, aboni bagwi uansugwi phaio. Tei kisa tongo khe o yango nini jaga tongsa pogwi thaka, aro ang tini visit khlai nangnai. Aro college rok de khlai man, tamo khlai man. Wakhirai para chini pal logi phaijak, ano yachak sokjak, aro bo thangwi nainai. Bahai khe chwng develop khai man. Kuching chini takhuk Daniel saka, o 250 koti no khe kisa sanani muchung ere ere wngwi tongo. Ahai phano chini thani teibo tongo o jaga o JWGC o kwbangma fund tongo, Joint Monitoring, Joint Group Working Committee hino jeta, bajoni chairman hinkhe A.K. Mishra, chairman, Ministry of Home Affairs, North East ni chairman tabo. Bo hwnkhe chini aboni chairman o nini JWGC ni. A jaga nini prochur hajar hajar koti taka rang phainai. Abo bo chwng NGO rok baino, kami amchaini lukurok baino, bazar committee baino bahai khe naithok khai man, chwng abo khlaina bagwi chwng salainai, chwng sub committee ni khoroksa member hisabe tongo, abono naithok khai khlai man, chwng jotono swngmani bisingtwi chwng khlailainai. Hwnkhe kok kisa saino belai kheno tini o dibor kwcham jora, ang jotono no hambai. Mani, asole bo ekdom nungra wng tongkha, abo belai khe nungra wng tongkha o jaga o. Salsa Drugs chanai rok jaga simi sok. Jate purbo kok. Drugs chanai rok khali tongma to khlaijak sinai ni. Kemno to romwi miya. Oboni bagwi chwng uansuk laikha CM chwng bai oro kaisa bank. Tamo SBI bank rwmani. SBI bank rwi bono to borok khub hai phai kheno khlaijakha. Baki ta khali tongo. Jara je chini saka o dukan rwnai rok, aswk khe borok komni bagwi oro dukan choliya. Jeta kubui kok, dukan rwnai rok khali sinai hwnkhe borok bahai khe dukan rwnai. Bini kunu business hamyani bagwi borok rwmani hwnkhe tola o pai khe dukan choliya. Borok kom, aboni bagwi dukan aswk manya. Boni bagwi ang ta clear khe janana naimani hwnkhe, je tabuk oroni je supermarket ni je dukan rwnai rok, chwng to tabuk se kok salai, omono swkang to chini nai tongmani hwnkhe sabo ADC hapang nai tongo, zonal nai oi, pore se sub zonal o phai. Bo oroni chini revenue collection nai tong. Oroni. Hwnkhe revenue collection ya, revenue collection ya na? 10%. Ha? 10%. 10%. 10% to ang kok khe 1 taka phano, 2 taka phano. Norok obo hai khe hisab ma rwnai. Tabuk sak jora tinta dukan, charta dukan borok chwngno revenue rwo, baki riya. Kintu norok clear khe tongmano. Je man mano hisab rwna nango zonal, sub zonal, je man mano rwna nango, man liya hwnkhe baki thini chwng manya. Buji kha da? Hwnkhe obo hai chwng khai nango, hai ba tini obo hisab clear wngna nango, jehetu final achuk lai kha khe. Je jaga o revenue manwi tongkha, bo continue revenue tongkha, bo to tabuk tola phano, saka phano, jesa phano. Nini continue government ni je onusare, ADC hapang je borokno allotment rwmani onusare, borokni nini continue bo business bagwi no je revenue rwi tongkha khe, nwng bono mas bo dukan ma rwphinai, ani mote hwnkhe. Karon nwng continue bini business kaham choli tongo. Nwng borokni, borokni dukan kotor thani hwnwi manya. Oboni bagwi jara je rwi tongnai, borokni bagwi tiyar ma tongnai, borok jesa jaga phano khai tong, borokni revenue borok continue je manmani borokni revenue collect khlai tongnai, rwi tongkha hwnkhe, abole borokno khai khlai ani mote bo. Plus, tabuk obo haino chwng o jaga o, ang teisa clear wng nai de ta. Saka ADC hapang, tola hwnkhe chini return stock jodi nai tongkha hwnkhe, return jodi nai tongkha hwnkhe, borokni naithani hwnkhe return stock already, mane borok joto function khainai, na borok khe zonal sub zonal hand over khainai na. Abo ang clear, ani proshno budok se. Jodi obo hai jodi wng tong hwnkhe, ADC mane prosasono jodi yapharwi rwkha, zonal sub zonal no yapharwi rwkha, kok jodi oboni part, bwswkta room ni, abo jodi revenue collection ni no norok phai da, jaga phai ya, office system thangkhe chao. Nokni bisingni norokni borok jodi hai phano zonal sub zonal chwng daityo rwkha hwnkhe, bongni bisingni nokni revenue collection hwnkhe, nok ang system khai tongo. Ang mote khe borok to dukan rwnai to sakno rwnai ba. Kok ya kok kaisa kaisa kok ma khainai. Abo ang mote ang. Boni bagwi ang oro sana naimani je obono jodi tabuk obono chini Khumulwng o hwnkhe chwng dukan dukan hwnwi hwnlai phano chwng kaham khe choli business kaham wngna nangnai. Hai khe nwng lakh lakh ni mal khe choli ya khe bo borok phalwi rinai. Abo to kaisa problem tongo. Oboni bagwi chwng naimani obo jodi kaham kwrwng dukan naithokmani building naithokma bai wngya. Ani bwkha building ni joto phano sajokdi. Nini customer se nango, main je customer bahai khe chwng tubunai. Er pore chwng oro nukha ang je soi norok no sanai, chwng oro joto mansak naimani, chwng oro Dukmali bazar hoite joto chwng oro revenue o mane oro mani, chwng jeta allotment rwmani. Phiyaba chwng nukha allotment rwmani bisingtwi ang allotment nakha, ang tei kaisa nani rwkha bara hisabwi. He khe bo bosor hisabwi paino mane paino 2 lakh rok khlai paino. Obo to ekdom chaya. Chaya. Aro prokrito dokan rwnai. Ani to jara je prokrito dokan rwnai, bono manthwng. Ani mote ang jora nukmani aswk jora as a local hisabe ang nukmani onek nukha ang. Phiyaba agi bo chwng nukha, agi Siben mama phano nukha. Bo set mane kunu mote mankha, buino phalwi rwkha ang 2-2.5 lakh phalwi rwma nukha. Ta bono malik. O hai khe tongo. Kintu o building no, o kaisa government ni building. O building no kebo phalwi maya. Nwng je nono jodi allotment government ni hisab twi rwi tong hwnkhe, nwng government ni hisab nwng bono allotment rwi tong mano. Ba nini masik masik nwng dokan rwmani sorkar no kebo bektigoto kebo omo hai khe phalwi kebo chaya. Boni bagwi ang sanai tei kaisa no kok. Norok jotono khwnadi, kebo dukan nanani bagwi, kebo oro dukan rwnani bagwi, kebono gus rwnani nangya. Nini to nwng dukan rwnani hinkhe nwng oro shed se nango, nini nwng shed mana nango. Shed manani bagwi chwng nukmani kaisa tai kaisa no rang rok rwui amo hai kunu mote kunu ta khaidi. Ang suja kok sao. Dukan rwnani nini upojukto mana nangnai, nwng je prokrito dukan rwnai tong hagwi nini mal nusan jesa jaga phano rwdi khanai nini oro jodi mal kaham varieties mal man khe public haino phainai ba customer haino phainai. Oboni bagwi ang koinai je chalokna ta kaham khe chalokdi, clear wngnani sakani khe clear khe nwng ADC haphang yaphang khe ADC haphang jodi abono nainai, bolong jodi borok yaphang khe borok abo nai khe haphano systematic twi khlai kha hwnkhe dukan rwnai rok kaisa kaisa je dukan khainai rok kaisa dukan man khe bini aro jodi bo bini rek sek sajagwi onek khoros thango, 1-1.5 lakh hai khoros thang phaio. Aborok khe nini mane osoi osoi rang swbai ma gwnang thangya jat khe, rwkha hwnkhe chao hwnwi ang mone khaio. Tai bad di kok saglak tamo khe jeng mane chwng as a local hisabwi norok jodi daityo rwkha hwnkhe, he khe chwng ADC government ni wngwi bo joto mansa oro jara je tongnai rokno ang as oro local tongnai ang norokno jotesto sohojogita khainai, phan rwnai, joto mansa ang help khainai, plus chwng oro je Dukmali bazar committee tongmani borok bai chwng sob somoi no adjust khlai cholai tongo, tamo khainai tamo khaiya borok bai chwng kaham hamya jotono problem khaio. Oro tei kaisa chwng uskungo kaisa oro problem khnakha. Supermarket o na, problem wngkha abo oro. Tei kaisa oro nukha, obo already no ADC haphang shed narwkmani agi. ADC haphang mane bank o phano tamo obo ADC ni mane je bo tamo room tongmani ta. Abono kebo kaisa.